koj hlub koj thaum laus lawm. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa yom, hnub no kuv kuj muaj caij yuav coj peb mus ncig ua si nyob rau sab qaum teb California. Ntawm no nws nyob puab rau ciam teb Oregon thiab ciam teb California. Nws nyob rau lub county hu tias Siskiyou County. Lub roob snow los yog roob pob tsuas dawb ntawm no nws muaj npe hu tias Mount Shasta. Lub roob ntawm no nws yuav siab thaj tsam li ntawm 14,162 feet uas yog ntsuas ntawm hiav txwv coj mus, los yog 4,317 meter. Nws yuav nyob rau ntawm sab 41 degree north thiab 122 degree west. Yog no lub pob tsuas ntawm no ib xyoos twg nws yeej muaj cov snow no nyob rau saum nws lub pob tsuas saud li 90 percent, los yog txhais tau hais tias cov snow ntawm no yeej yaj tsis tu noob rau saum lub roob snow saum no. Nws kuj yog ib lub roob uas zoo nkauj. Tam sim no lub county no peb cov Hmoob nws kuj los mus nyob ntshe yuav muaj ze tshaj li ntawm 1008 rau hauv lub zos los yog lub county no lawm. Mas yog li ntawd, peb kev los mus ua khwv noj khwv haus, ua noj ua haus nyob rau lub county no yog ib lub zos me, ces peb kuj los mus nrog American khwv noj khwv haus raws lawv ua li lawv ua. Yog li ntawd peb thiaj li muaj kev cov nyom qee yam xws li yog luag hais tias peb ua tsis raws luag kev li kev cai los yog peb cov Hmoob xav hais tias tej zaum luag muaj kev ntxub ntxaug txog ntawm li peb cov Hmoob. Yog li ntawd peb cov Hmoob nyob rau hauv no kuj muaj teeb meem ntau tsav ntau yam hais txog kev khwv noj khwv haus. Yog li ntawd peb ho saib txuas ntxiv lawm yav tom ntej no kuv yuav muab tso hais txog kev khwv noj khwv haus yam no. American lawv tseem ua ntau tshaj peb, lawv tseem yim huab cuab ntau, tiam sis lawv ho tsis muaj teeb meem. Txij no nej saib no lawm tom no kuv yuav tso cov no rau nej saib. Lawv haj yam khwv ntau, lawv haj yam ua ntau, lawv ho tsis muaj teeb meem, tab sis peb Hmoob ua lawv poob xwb los peb Hmoob muaj teeb meem ntau kawg nkaus li. Yog li no peb saib lawv cov duab no lawm tod txuas ntxiv, peb mam li ho txiav txim saib seb peb ho xav li cas. For 20 years, with daughter Michelle Hackett currently serving as president. This is needed here. Hackett is excited for the future of the market, but under immense pressure from the increased regulation and taxation that kicked in at the beginning of the year. Riverview holds 16 separate cultivation licenses to grow this amount of cannabis, as well as two distribution licenses to transport medical and recreational cannabis to retailers and manufacturers. They pay a harvest tax of $9.25 per dry weight ounce of cannabis flower that enters the commercial market. Es lawv cov ho li nkaus es peb cov ho tsis li nkaus, nej xav seb yog dab tsi? Tej laus ib txwm piv txoj lus hais tias tsov tsis tom tsov, tej zaum lawv cov tsov kuj tsis tom lawv. Los yog lawv ho ua dab tsi, lawv ua ntaub ntawv li cas lawv ho ua tau li nkaus, tiam sis peb Hmoob cov no ces ho tsis li nkaus. Yog li ntawd peb mam li txiav txim siab saib seb nws ho yog li cas. Medical cannabis legalization, strict licensure requirements have shrunk her customer base significantly since recreational legalization went into effect. We have to protect our license, so the only business we want to do is with other licensed retailers, distributors, delivery services. In the past, issues with the banking system and fear of federal crackdowns were a consistent theme every step of the way. It's a huge issue for us in terms of banking. Having us federally legal would take a huge I believe this is probably a part of Ok, cov duab no lawm tod kuv ho yuav tso me ntsis rau peb saib, qhov no yog lawv tuaj txiav Hmoob li khoom na. No nej xav hais tias peb Hmoob tsuas ua lawv poov xwb yom, tiam sis lawv kuj xaiv peb li Hmoob khoom txiav pov tseg li no na. Nej puas pom cov duab kuv tso ua ntej los lawv hais tias Amelikas cog ntau npaum li cas ua cas ho tsis muaj teeb meem. Hmoob cog me ntsis no coj los mus txuas nws lub khob khuas, txuas kev noj kev haus xwb ua cas ho muaj teeb meem. Qhov no tej zaum kuj yuav muaj kev cov nyom los kev tsis sib to taub, los yog peb Hmoob yeej ho ua tsis raug lawv txoj cai los li cas kuv kuj tsis paub zoo na yom, tab sis lawv kuj muaj teeb meem ntau yam raws li ob xyoos peb xyoos dhau los no ces peb cov Hmoob nyob rau pem lub khauv dim pem no peb kuj khwv noj khwv haus nyuaj, txoj kev khwv noj khwv haus yeej yog tias pheej hmoo xwb, pheej hmoo khwv noj khwv haus xwb. Yog luag muab tsis ncaj yus li ces yus xyoo ntawd yus tsis txom nyem, ho yog luag muab ncaj ces xyoo ntawd yus yeej txom nyem. Cov duab kuv tso no ces yog cov uas lawv tuaj muab Hmoob tej li khoom na, lawv tuaj muab Hmoob tej li khoom txiav pov tseg. Txuas ntxiv no lawm tod, peb Hmoob mus nyob rau pem los peb Hmoob kuj muaj ib tug coj noj coj ua thiab yom. Yog lawv hu ua Hmoob community leader. Peb kuj muaj ib tug kwv tij Hmoob los mus sawv cev ua Hmoob ib tug community leader nyob rau pem thiab. Ces nws kuj tau mus nrog tej tam luam no tham hais txog kev sib haum xeeb los yog ua li cas lub zej lub zog thiaj li zoo, kev khwv noj khwv haus thiaj yuav tsis sib cov nyom li no. Tus no yog ib tug Hmoob community leader nyob rau pem Mount Shasta County los yog Siskiyou County pem. He can say anything, but he's a law officer. He should know that he cannot say anything without proof. So what exactly is happening here? Well, the difference of perspective is about as wide as the valley itself. The sheriff sees a land grab. Not only the grower, but there are people that retire there and there are people that want to live there forever. Confusion. Lee says Hmong growers feel the crackdown has unfairly targeted their community. You see this? Cesar Lopez live right here. They are growing here. They are growing here. They are growing here. The Hmong people are right here. How many gardens legal? Are they legal? If not, why didn't he stop from here to the end? Why he stop over there? And so far, have you heard anything about the white gardens being raided? No, I don't think so. And that Tam sim no na lawv tab tom ev los mus tsev lawm cov phooj ywg. Txog thaum peb Hmoob nrog lawv nyob es ho muaj kev cov nyom li no lawm, peb Hmoob muaj ib tug community leader, yog li no peb thiaj li muaj cai yuav mus nrog lawv pov npav sib xaiv los mus ua koom haum coj nraim xab phob cov Hmoob. Yog li no lawv thiaj li xaiv tau ob tug mus nrog lawv xaiv ua board director nyob rau tom lub community na. Ces qhov no yog qhov Muas Yeej tham txog kev xyoo no thaum lub 7 hli ntuj nrab no lawv yuav mus nrog lawv sib tw saib peb cov Hmoob puas tau ua ib ob tug nom nrog lawv nyob tod thiaj tej hauj lwm thiaj li yuav tham yooj yim mus. Es peb pov npav rau nkawd ua board rau hauv uas no director rau peb lub koom haum uas POA nyob rau peb thaj chaw ntawm no. Yog tias tag kis peb mus saib na, peb sawv daws mus zov mus saib nkawd, peb pov npav rau nkawd lawm ces saib nkawd puas yeej thiab. Yog tias nkawd yeej no ces nyaj peb thaj chaw ntawm no yuav nyob tus mus. Yog nkawd tsis yeej no ces peb thaj chaw ntawm no yuav zoo li thaj chaw tom McCloud es Meskas yuav muab tsim lub koom haum coj los tsim peb na. Yog tias peb pov npav ntawm no peb twb tsis yeej ntawm no no ces peb yeej tsis yeej Lopez nkawd na. Ces qhia rau nej hais txog me ntsis ntawm ua Lopez thiab. Peb tsis txaus siab lawm, peb yuav rov qab sawv los mus na. Nej saib tom ntej no, tej zaum tsis ntev no xwb peb yuav tawm xov xwm Lopez los yuav tawm xov xwm, ho kuv los yuav tawm xov xwm nrog Lopez thiab. Yuav tawm kom ntiaj teb paub kom tag tias peb Hmoob thiab Lopez peb nyob pem no peb ua li cas. Yuav tawm public no mas hais tias yuav ua ntsib news los yuav qhia kom ntiaj teb paub kom tas tias peb pem no zoo cas zoo cas. Nws yuav tsis yog hais txog peb uas cog tshuaj lawm. Qhia no hais txog qhov kev ib tug neeg saib tsis taus ib tug neeg ntxub ntxaug lim hiam ntxias dag laj mej pej xeem zoo ib yam li tam sim no Lopez dag ua zoo zoo rau peb. Nws qhov position nyob secure kiag lawm, rov qab pib ua phem tuaj, tam sim peb muab cov Hmoob pem ua dej dawb xyuas thiab. Es nej ua yam no peb mam sib tham, tag kis mus sib zov tom ua Lake Christina ntawd zov seb Nom Npis thiab ua Pob Thas Nom Npis thiab Nom Npis Lauj yog ua tus uas loo Pob Thas nrog 50 30 na. Ho Janelle ces yog tus loo Pob Thas nrog ntawm ua 42, tiam sis Janelle ho yog tus Pob Thas nyob rau ntawm POA ntawm Mount Shasta Vista ntawd. Peb zov seb Nom Npis thiab ua Pob Thas Janelle nkawd leej twg yeej, Pob Thas Nom Npis thiab Pob Thas Janelle nkawd ob leeg yeej tas nrho los haj yam zoo, ho Amelikas yeej ib tug, nkawd ib tug yeej xwb los kuj tha ma das. Ces thaum nkawd yeej tag los ces peb yuav pauv kov mam nyob rau thaj chaw ntawm no na. Ces qhia no nej sawv daws cia siab tag kis yuav ntsib nej tod na. Peb tuaj mus vote na. Peb yeej lawm, Nom Npis tau 171, ho Janelle tau 278. Ces Meskas tau ua yam no 140. Ces daws huab tus poj niam tau 100 qhov tsawg xwb. Ces peb tus loo los swb lawm. Yam no Tom qab pov npav tag lawm peb cov Hmoob kuj yeej li ob tug raws li Muas Yeej hais. Kuv xav tias cia txuas ntxiv yav tom ntej no seb peb kev coj noj coj ua nyob rau ntawm Siskiyou County ntawm no ho nws yuav pauv hloov mus li cas, vim peb kuj tau ob tug Hmoob mus khiav nrog lawv ua hauj lwm. Tsis tas ntawd los kuv twb pom tau hais tias lub county no lawv kuj ntiav tau ib tug sheriff los yog tas ntuam Hmoob tuaj nrog lawv ua hauj lwm kom muaj kev sib txhais lus los mus yooj yim rau peb cov Hmoob uas nyob rau hauv lub county no. Yog li no peb tos saib xyoo tshiab no tos seb kev pauv hloov ho yuav mus li cas. Ntawm no yog kev kuv sawv kev los mus tsev lawm, sawv kev rov qab los mus tsev. Ces kuv kuj thaij thaij duab taug kev mus no los mus ces peb ho saib kuv pheej thaij duab taug kev mus txog tej qhov chaw zoo nkauj no ces pheej ho los mus nres saib kev ua si tej no, yog ces peb sib cog saib qhov no kom rov qab los mus txog vaj txog tsev yom. Lub no lub hauv dej, lub hauv dej txhawv loj mus no. Tus dej Sacramento txhawv lub hauv lub no, tawm loj mus no hauv cov pob zeb hauv los. Cov neeg no ib txhia ces mus haus, ib co ces mus ua tshuaj. Cov no tuaj tsau ko taw. Cov no tsau ko taw. Cov no tuaj puag Ham Noj tuaj, tuaj tsau ko taw no. Tej zoo tshuaj thiab rau qhov tias cov no pheej tuaj tsau ko taw. Yog leej twg ko taw kub kub tus tsau yaum tej, tsau tej zoo. Txhawv kiag ib kab no rau puag tod. Nws los pem lub roob snow los. Ua tom dab laug lawv tuaj ce haus, cov no yeej nkaus nkaus tuaj ce thiab. Ua ko taw dub dub xav mus nrhiav ko taw. No kuv tias cas sawv mus no los cas koj muab ce kiag los yeej tsis muaj qhov tso li. Yog ko taw ho xwb tau. Tau kiag, koj mus yog koj tau kuv tej pem, koj mus tej pem koj txwj pem los yeej tau, yeej tuaj tuaj peb txwj txwj ces. Koj thaij ces pais tsis tau, thaij tsis tau, tau muaj ib yam, thaij tau muaj ib yam. Dej tshauv ze. Peb mus tsuj txiav txiav. Dej aij txiav txiav. Txiav txiav, tau ko taw ntev. Ko taw yuav tu yog. Nrad ces los kuv no, nrad ces koj mus kov phum no yeej txiav yam no na. Lub no los haus dej loj loj. Cov no tes dej mus haus. Txhawv kiag hov twb los loj mus no. Los tuag no. Lub hauv dej no ntws ntawm lub me nyuam roob saum no los na. Nws txia saum lub saum no ces nws mam tawm los rau no. Ntws tas niaj tas xyoo na, lub roob no muab saum no tas niaj tas xyoo. Thiaj txias txias. Big Spring. Cov duab no cov duab qub lawm, thaij puag xyoo. Lub no yog lub park. Lub park lawv ua tuaj saib lub hauv dej Sacramento lub. Ciab cov thuv teb chaws no siab npaum no. Tsob no peb hu ua ntoo liab, ciab na. Tsob sab pem toj yog thuv, siab npaum no. No muaj cov ntoo ciab ntoo thuv loj loj siab siab no. Ok, peb los saib hauv dej txhawv no xwb, ib ntsis mus pom twg zoo nkauj mam thaij peb saib. No lub roob tab wb mus pom lub hauv dej. Muab nrau rawv. Zoo mem toj kawg, lub saud mas caij ntuj nag ntuj kub los huab ntsos qas niab saud, zoo mem toj kawg. Yog lawv pub tso zoo li sab ntuj qub qab mas tso cov laus tuam saud xwb mas ua, mem toj mas ntws si laub si lug los ntag. Lub sij hawm no tab tom tsav tsheb taug txoj kev loj kev tsib ntawm hav los na. Tam sim no wb los txog rau ntawm lub nroog Sacramento. Sacramento. Lub nroog uas nej pom cov tsev siab siab ntawm no yog lub nroog Sacramento. Mus ntawm Sacramento no rau pem Siskiyou County uas peb cov Hmoob nyob pem mus thaj tsam li ntawm 3 xuab moos tawm los yog 4 xuab moos tawm khiav saum txoj highway 15 saum no xwb. Nws kuj tsis yog ib qho ze ne, nws kuj deb heev thiab. Los yog muaj caij nyob li ob hnub peb hnub mas thiaj xav mus. Xub no kuj zoo siab tias kuv kuj muaj caij mus ncig tau ob hnub no rau pem, thaij tau ua dog dig los rau peb saib. Cia yav tom ntej no mus yog tias muaj caij rov qab mus no mam li mus thaij kom pom tseeb dua qhov qub no thiab pom peb cov Hmoob nyob los hais tias peb mus nyob noj li cas no mam li tsom tsom coj rau peb saib na.